Ternyata ini adalah sebuah permainan bernama Senja Para Dewa, sebuah permainan hibrida. Awalnya orang-orang hanya menganggapnya sebagai sebuah permainan. Sampai seorang pemain menemukan bahwa atribut dalam permainan ternyata bisa dibawa ke dunia nyata. Semua orang ingin menjadi lebih kuat di dunia nyata. Mereka berlomba-lomba menantang tangga menuju dewa dalam permainan. Jika menang, menjadi dewa. Jika kalah, akan mati. Dan tokoh utama, Jiang Chen, adalah satu-satunya yang melangkah menuju puncak tangga menuju dewa sebagai manusia. Saat itu, dia masih terlihat bingung sambil mengamati sekeliling. Jangan-jangan aku sudah terlahir kembali? Belum sempat dia sadar. Pintu tiba-tiba dihantam seseorang. Terlihat seorang gadis dengan tubuh yang menggoda. Dia perlahan-lahan masuk. Sambil berkata, Jiang Chen, kamu sedang apa? Sudah mengetuk pintu cukup lama tapi tidak ada yang membuka. Apakah kamu masih membutuhkan barang ini? Dia berkata dan meletakkan kotak itu di depan Jiang Chen. Dan saat Jiang Chen melihat kotak itu, matanya langsung berbinar. Di dalamnya terdapat